rindu bana jo adiak doh dia. Yang pasti siapa nak di sini lagi? Base Camp Project.